Joto no khlumpai ha. Tini chung ro chini Bru, bises khe Reang, chini Bru NGO, ro wo bises khe BSU, YBF, Songrongma, BSM ebong Para Chudri Mthoh no tui ye chung boro keha tini press meet ma khelai ha. Bo press meet ma khelaimo ni, man bo press meet ma khelai mi, tini chini BSU ni bo Longtrai Valley Sub Division Secretary no sa sakhlai ye khnari bo ang kabo. Saja kaham joto no, tini chung Solingta PTG Rest House wo je nangkuhmo kau salai ni hing ye achouhmo ni main agenda khe phainai 22 February, Brisibar, Honourable Prime Minister Shri Narendra Modi ji no joto aini Bru takhu rao, PM JANMAN no chung no riyagmo ni bak wo chung saing ya mani riyagmo ni bak karon no chung bung no keha Solingta bazar wo khakchangmo rally ba Thanksgiving rally chung Honourable Prime Minister no phnuh ni chung ou. Ang ye 22 tarik February, Brisibar wo joto aini Bru takhu mkhu rao no abo chini rally yo phai ye nijer nijer ni khorcho bai phai ye mai sing ya nai man bak ye nok joto no bari bari khe kabo ou. Aro wo kuno party ni flag sara wo chung NGOs ni banner bai no chung aro wo abo panda no chung suklung khe ni nainai. Ang ye nrao joto no ang kabomo khe abo panda wo nrao joto aini takhu mkhu tongnai rao no, students tongnai rao no, kla broi jara tongnai rao no pho nijer ni samung yak ni no yak kai ye chini bak se khe tong ou, ye chini bak se chung abo khnanai nang hing chung ye abo di no nrao joto no phaiso nai hing ye nrao joto no tini yo gbangma mthoh ni bkha dei khe ye ang Longtrai Valley ni sub division ni secretary BSU nrao joto no khaphang khakchangmo bai kabo ou, joto no khakchang bari khe.